Ngaphakathi kwam, Thixo, intliziyo ehlambukileyo, uhlaziye umoya oqinisekileyo ngaphakathi kwam. Musa ukundilahla ebusweni bakho, umoya wakho oyingcwele ungawususi kum. Amen. Amen. Ndumiso 51 verse 10. Haleluya. Amen. Uthi uDavide apha, uThixo uyamcela makadale intliziyo etheni? Ehlambulukileyo, angawususi umoya engcwele kuyo. Haleluya. Jesus. Uthi ke ngoku ufuna uhlaziye umoya oqinisekileyo. Haleluya. Jesus. Ngoba uDavid wayephukelwe ngumoya, okanye umzalwane uyakwazi ukwephukelwa ngumoya. Amen. Uphuke umoya ude uqonde uba noba ngokwehlukene noThixo. Amen. Amen. Kuba uma leni imeko ndikuyo ndilahleka lukholo and ndiyazibona uba ndiyaluza ngoliyaphuncuka. Hallelujah. So uThixo ngoku ufuna uba namhlanje noba awukhange ube nameko yena ngxaki, but xa uthe wadibana nayo kusebenze le vesi. Amen. Ithi dala Thixo engaphakathi kunam. Amen. Amen. Ngoba abantu nditsho noma agcwala ibhasi, xa lokho kuthiwa makhulu intliziyo zabo zithethe ngokwazo, Yes. ungafumaniseka konakele ngaphakathi. Amen. Nditsho noma ngakhulu kumisa itreyini kuthiwe maqhaqha iintliziyo zabantu zithethe, ungafumaniseka abantu bonakele phakathi. Amen. But ke ngoku thina sinenyhweba namhlanje, ngoba lithi ilizwi dala ngaphakathi kunam intliziyo etheni? Ehlambulukileyo, enze uba noba woniwe ihlala intliziyo yakho iklini. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ukungathi xa wonakele wonakalise. Amen. Amen. Ukusuka namhlanje uThixo makadale engaphakathini le ntliziyo etheni? Ehlambulukileyo. Amen. Amen. Ithi xa iqhubekayo umoya oqinisekileyo. Amen. Enze uba singathi nxa sidibana nento edamage okanye yonakalisa intliziyo zethu, ze nomoya kaThixo siwuluze. Jesus. Ithi umoya oqinisekileyo. Hallelujah. Amen. Amen. Enze uba apha elukholweni siqiniseke. Amen. Apha ekuthandazeni siqiniseke. Jesus. Apha ekuthembeni siqiniseke. Apha ekumazini uThixo siqiniseke. Jesus. Hallelujah. Amen. Apha ekukhonzeni uSomandla sithini? Siqiniseke. That is why ithi umoya oqinisekileyo, Amen. ngoba ayonyama likhonzayo, but ngumoya, but mawuqiniseke. Amen. Hallelujah. Amen. Masingahambi ngoba siqhutywa zimeko. Hallelujah. But Hallelujah. masibe nomoya ongaphakathi kulaa nto theni? Oqinisekileyo. Hallelujah. Umoya ongazuthi xa uziqhwithelo ukhukhuliseke. Hallelujah. Hallelujah. But umoya oqinisekileyo apha kuYesu. Hallelujah. Umoya oqinisekileyo apha enkonzweni. Hallelujah. Amen. Umoya oqinisekileyo emthandazweni. Hallelujah. Not umoya obuthakathaka. Hallelujah. Hallelujah. UDavide kwenye indawo phaa, ndicela intonye kuwe Yehova, kwaye ndifuna yona. Hallelujah. Amen. Uthi andifuni into ezininzi, ndifuna zinto ibenye. Hallelujah. Eyokuba ndihlale phi apha endlini yakho, ndiphicothe mani eento zalapha Hallelujah. Hallelujah. Konke namhlanje uthi noba sekaphicothe, noba intliziyo yakhe ibe yonakala, but ke ngoku makakafumane intliziyo ehlambulukileyo, umoya otheni? Oqinisekileyo. Hallelujah. Ngoba ebecele qala mos ukuhlala endlini kaJehova. Amen. Wahlaliswa nguThixo, wacela loo nto inye, wayinikwa nguThixo. Amen. Hallelujah. Jesus. Ngoku uDavid uyabona yena unobutshaba noKing Saul. Hallelujah. And uyabona ndingambulala lo mntu lona. Jesus. Ithi iBhayibhile wavele wafika uSaul elele, wasika ntoni bazalwane? Umququmbelo wengubo. Hallelujah. Amen. Wambonisa nje uba yabona ngeke kwenzakalisa pha ungumgcwele kaThixo. Hallelujah. Hallelujah. Ngeke kwenzakalisa ngontoni na ntoni? Ungumzalwane. Hallelujah. Hallelujah. Emveni koko uDavid wabona okay into eshotayo apha kum ngaphakathi. Amen. Ilizwi kaThixo mandithandaze. Dala Thixo ngaphakathi kunam. Hallelujah. Amen. Ngulo moya kaThixo osinceda bazalwane. Hallelujah. Jesus. Akekho nomnye umuntu osinceda. Hallelujah. Amen. Akekho nomntu nabo bantu kuthiwa bayakansilisa kweengxaki zabo kwabona. Hallelujah. Jesus. Amen. Nditsho mna umntu sekuthiwa ngumantyi phaa, kodwa umantyi banamatyala kwabona. Hallelujah. Hallelujah. Nditsho mna sekuthiwa ligqwethe lide lixoka kwalona ngoba lingumntu. Hallelujah. Amen. Nditsho ebona bazalwane abantu bekuzaa zinto kuthiwa Ziimeya, ngooceba, zithi komiti, baphila ngamaqhinga. Hallelujah. Amen. Bakwizihlalo eziphezulu but abahambi ngokwenyaniso. Hallelujah. Amen. Wade wathi omnye kum, awunokwazi uba kwi-ANC kanti uzophinda ungabi loxoki. Amen. Awunokwazi uba kwi-political party kanti ucinga uba wena uzophila ngenyaniso oko. Amen. Kunyanzelekile uba uxoke uqhatha abantu. Amen. Amen. So uDavide ebeyinkosi ekulaa position, kodwa wathi, Thixo, ndiyacela dale ngaphakathi kunam, enzela uba xa ndithethayo kuphume into ezawufika ilungise. Jesus. Amen. Ezothi hayi kahle, ezothi hayi thoba umoya, ezothi hayi nalo uthando, Amen. ezothi hayi ukhona uYesu, ezothi hayi mzali ungalahli ithemba, kuzolunga. Hallelujah. Kuzophuma into engaphakathi ezothi hayi unganikezeli, ngomso kuzolunga. Hallelujah. Amen. That is why iBhayibhile ithi wathi xa uthethayo ngomso ukufudumala kwelanga othi ungakhululeka, kwakusekuphuma amazwi atheni ahlambulukileyo ngaphi ngaphakathi entliziyweni, ngoba uThixo akazihoyi ncam into ezithetha ngomlomo. Halleluya. But uThixo uyajonga phi? Entliziyweni. Halleluya. So umntu angapretenda enze yonke athethe yonke into, ahambe yonke into, anxibe kakuhle, abe ngathi Amen. bomzalwane nyhani nyhani, ubona unezambatho ezinkulu ezihle, unekhona umnqamlezo ophela kule ndawo, Jesus. kanti intliziyo ayihlambulukanga. Amen. Halleluya. Hallelujah. So uThixo namhlanje makadale ngokomthandazo wethu intliziyo etheni? Ehlambulukileyo. Ihlambuluka intliziyo, but umoya wakho olapha ngaphakathi uqine, uqiniseke. Halleluya. Amen. Uthi umoya otheni? Oqinisekileyo. Ngoba xa sinongawufumani umoya oqinisekileyo, sodinwa endleleni. Hallelujah. Indlela izawuba ngathi inde, udikwe, wanele, uthi yabona ngoku ndiyanikezela, kanti umoya wakho utheni? Awuqinisekanga. Amen. Hallelujah. Uthi yabona le imoto bendiyithenge ngokwam, but ihlobo endisosa ngalo ndiyayeka. Kanti kushota umoya oqinisekileyo phi? Ngaphakathi khona. Hallelujah. Hallelujah. Amen. So ithi mos iBhayibhile, uYesu xa umamkele uvume ngomlomo, Hallelujah. ukholwe ngentliziyo. Amen. Amen. So why kufuneka kube khona into ediswa ngentliziyo phakathi? It is because uThixo ugade yona. Amen. Ugade yona. Kungako ebona uDavide athi makudalwe ngaphakathi. Akafuni athi hamba nje kube kuhamba umzimba, ingaphakathi lingahamba. Amen. Amen. So umoya oqinisekileyo uzonceda nomzimba wethu uba sibe ngumntu oyi-one. Hallelujah. Ngoba umntu mos wenziwe ngenyama. Umntu akanokwazi ukuphila ngaphandle kwenyama. Hallelujah. Umntu wenziwe ngomphefumlo, akanokwazi ukuphila ngaphandle komphefumlo. Amen. Amen. Umntu bazali wenziwe ngezinto ezizilapha phandle, like umoya, ii-plants, ukutya, amanzi. Ezaa zinto xa zingekho, umntu akekho. Amen. So umntu uzazi ziqu zithathu ngoku aphilayo emhlabeni. Hallelujah. So uThixo uyazibona zonke ezaa zinto, but aqoma nto engaphakathi la. Hallelujah. Hallelujah. Mamela bazalwane, kweli xesha sikulo okanye kwezi ntsuku sikuzo, Amen. zintsuku apho kukhululwe amadimoni uba mawakagqibe iinkonzo zabantu abasindisiweyo. Nkosi yam. Amen. Kwa ukhululwe amadimoni bekade emfaniwe, iintonga beziphantsi komgquba. Hallelujah. Ezo make zitshabalalise eli bandla likaYesu. Amen. Le nto ke ayiqali ngoba ibe khona kuba kuphila thina. Amen. Ithi iBhayibhile kwincwadi yeZenzo, kade kwabakho kwi-meeting komkhulu, kwathiwa nasepalamente aba bazali makabeke usuma le nto kaYesu. Amen. Kutsho abantu abalehlanga likaYesu. Kubekela phi kuthi thina bantu uYesu simthatha as umJuda. Hallelujah. Amen. That means kuzophuma abantu nothi kude kwalapha kumaXhosa bayenze into yathi into engento, intoni? Ivangeli. Hallelujah. Hallelujah. Kuyophi zange uphume mntu wenye ilali, kwaphuma kwa unkosikazi lona wakhe. Amen. Wathi ungasuke umyeke nje because i-useless le nto. Amen. Hallelujah. Amen. So kuzofika ixesha apho sifumanise uba hayi man, ngeke siyeke because ngathi ayisebenzi, akho loo nto iyisapotayo. So Hallelujah. uSathane uphumele elo phulo linjalo. Amen. Kukho into eBhayibhileni ekuthiwa ngu-antichrist, kuthiwa ngumchasi Kristu. Laa nto le ifakwe kuzo zonke iindawo, lonke ihlabathi. Hallelujah. Enze kubekho abantu abazothi ake kuYesu. Amen. That is why ithi iBhayibhile ngokuthi omnye, okay, mna ke ndinexhwele lam, nazi nezi Iqhele endenzele zona. Ngakuveze ke wena uYesu wakho uba wenzele ntoni. Hallelujah. Uthi ke mna hayi ndinokholo. Athi ke na ukholo olungasebenziyo aluyonto. Ngoba nawe unokholo kulaa mayeza akhe. Amen. Hallelujah. Hallelujah. So azizuze zonke ezaa zinto azifunayo. Amen. Amen. Ze ke ngoku alahlekelwe yintoni? Ngumphefumlo wakhe. Angene phi? Esihogweni. Hallelujah. Amen. So uLazaro bebhubhile engenanto but benoYesu. Hallelujah. That is why waphila ubomi omnandi oko noba sesaphila noba sekabhubhile noba sekavuswa kodwa indoda yayinemali imali ayizange yenzeke. Hallelujah. Yagula yafa inemali. Amen. Yathi seyike lwafile yaphinde yasokola ngoku inemali. Inemali. Hallelujah. Amen. Ndithi umhlawumbi nobe yayingcuthe ngebhoksi yemali enkulu kodwa laa bhoksi zange imncede. Amen. Hallelujah. But uLazaro wathi sekwilizwe labafileyo kwafumaniseka uba uhleli noAbraham. Akazange ahlale avizithele ifemeli yakhe njengoba abantu ababhubhileyo kuthiwa mos bavizithele iifemeli zabo. Wayehleli nengelosi yaphi yasezulwini. Amen. That is why kuthiwa kwa uMoses wasebhubhile kwabakhona imfazwe phakathi kwengelosi zikaSathana nezikaThixo. Amen. Akavelanga uMoses evele lo oh Maria abantu bakowabo no, no, no. Wavela kwincwadi kaJude setheni ehleli nengelosi zilwa ngomzimba wakhe qha. Amen. Amen. That is why ngothi iBhayibhile ithi alukho unxulumano phakathi kwabahleli nabaphila. Abaphila. Amen. So ihamba kuloo ndawo. So then uDavide ke ngoku ulungisele beentliziyo zethu zingakhathazeki zingabanjwa lihlabathi. Jesus. But siyazi into yoba ngaphakathi kunathi kudalwe laa ntliziyo itheni ihlambulukileyo. Amen. Amen. Laa ntliziyo ihlambuluke yijonge kuYesu Krestu. Ithi iBhayibhile wayebethwele ngenatyala. Jesus. Amen. Ithi iBhayibhile wavele wathi bawo baxolele ngoba abayazi kwale nto bayenzayo. Hallelujah. Amen. Ngoba yena uyazazi uba ebethelwa nje utheni akonanga mntu. Kwafika etrongweni kwathiwa nakubhalabha sisihange esaziwayo kwakhutshwa esasihange kwafakwa uYesu engenatyala. Hallelujah. That means siyakwazi ukuthi thina simsulwa uba ungawenzanga nto apha but uzibhaka sowusetrongweni. Hallelujah. Amen. That is why ithi iBhayibhile ngudala Thixo engaphakathini lam. Jesus. Amen. Uba kungalunga umntu angaphakathi kulula kwangaphandle. Amen. Amen. That is why ithi iBhayibhile mkhulu futhi lo mntu ulapha kungaphakathi kunalowo osezweni. That means if sababazi ubukhulu bakhe kwadaleka apha ngaphakathi kuthi okuhle sizabamba incinci into ngaphandle le isekhulayo. Incinci Hallelujah. into awukwazi ulinda manapha. Incinci into uba ucinga umsazana uyakunyathela. Incinci into ubucinga uba ihlabathi lihlekisa ngawe. Incinci into ubucinga uba wena uyasokola. Amen. Amen. That is why wavele wam uPawulos wathi yabona mna ndiqhelene nokuhle nokulungileyo, ndiqhelene nobutyebi nobuhlwempu but ezi zinto zonke ndive ndizibone ngathi zibuvuvu mani ziyimfitshimfitshi. Ndithanda ndikhetha into yoba ndibone uba ndinoYesu. Nantso into ebalulekileyo kum. Amen. Hallelujah. Ngoba uSathane nxese ekwenza ibhola okanye edlala ngawe umsebenzela into yoba Hallelujah. wena yehlukane nabani? No Yesu. NoYesu. Jesus. Ndiyixela into yoba mna kwakuYobhi injongo kaSathana wathi ngakumbi ikhulela uYobhi khe ndimlinge njengoba akazukuhlukana nanawe. That means injongo kaSathane yoba yiba sengxakini lahle uThixo. Jesus. Amen. Amen. So xa sike ngoku intliziyo yakhe ilungisiwe awukwazi ukuhlukana noThixo. Hallelujah. Hallelujah. UYobhi wendla ngova nje uba okay abantwana bam bebheke ebirthday mhlawumbi bayebona makhe ndixolise kuThixo. Jesus. Amen. Ngenxa yabantwana bam. Hallelujah. Kulapho ngoku nathi ufanele uba sode sibe ngasizidenge sixolise singonanga. Hallelujah. Amen. Uba ayingulo umose kodwa ufuna uthini ngoku? Funeka uxolise njengoYesu Kristu. Hallelujah. Amen. Amen. Ithi iBhayibhile kwakho indoda eyayisecango kwakhe. Iyavele yathi yona xa ubuyise ubumkani bakho ndikhumbule. Hallelujah. Amen. Uthi mamafu wavele wabakhumbula uThixo abantu bakhe. Hallelujah. Amen. Wabuyisele zonke bekane zingekho. Hallelujah. Nkosi. So uThixo xa nobona inhliziyo zethu ukusuka namhlanje zihlambulukile, Amen. uyasikhumbula uYesu. Hallelujah. Jesus. Akalilibali idinga. Hallelujah. Yitsho izinto ezazithi zathethwa kuwe ngaphambili uba zawuze zilunge. Zawuze zilunge. Amen. Ntona uThixo kuba uthi mna ndimile emnyango ndiyandiqoqoza. Ndifuna uba nothi avule usango. Thetha ngentliziyo phaa. Amen. Amen. So xa intliziyo ingahlambulukanga akanokwazi uhlala uThixo. Amen. Amen. Akanokwazi kwa ukujonga indumiso yomntu onentliziyo etheni engahlambulukanga, because uyahlala phaya endumisweni uThixo. Haleluya. Amen. Xa nqonqoza ungena nqonqoza phi? Entliziyweni. So le ntliziyo mayithini? Mayihlambuluke. Umoya esinawo ube ngumoya otheni? Oqinisekileyo. Haleluya. Amen. Ngamazwi la uThixo afuna siphile ngawo. Haleluya. Ke ndithanda ngale vesi noba incedanga namhlanje, noba incedanga kulo nyaka. Amen. Amazwi endiwathethayo wabambe. Haleluya. Amen. Amazwi endiwatshoyo wahlonipha. Haleluya. Amen. Ndise ndithethela phezulu, ndithethela phantsi, ndithethela ingathi andivakali. Haleluya. Amen. But wabambe la mazwi, wabambe. Haleluya. Amen. Waxabisa la mazwi. Haleluya. Amen. Ungawenzi into engento. Haleluya. Jesus. Okushumayela kaYesu kwangekho nemike. Haleluya. Amen. Kwangekho ne-keyboard. Haleluya. But wevele athile ne-5,000 yabantu abangomama bodwa, bengekabali abangotata, bengekabali abantwana, but bamve bonke. Amen. Bawagcina amazwi atheni awathethileyo. Haleluya. Amen. Bazalwane, ungavumi nakanye kube kunezawuhlukanisa nabantu. Yesu. Amen. Amen. Unga nditsho mna sekuthiwa lilungu lefemeli yakho, ngoba yabona uJoseph Amen. wavele wahlukunyezwa ngoobhuti bakhe phi kowabo. Nditsho abantu azale nabo kwenyama nokwegazi, bavele bafuna ukumbulala. Ithi iBhayibhile mos bade bathatha nempahla bafaka inyamakazi, babenza bazibe bebomvu ligazi, bathi Amen. jonga unyana wakho ufile. Amen. Amen. That means uSathane uyakwazi usikhuphela abantu abuze nje iishati zethu zibe bomvu, zibe nje zibe ngasitheni sikwezilwanyana saba saphela. Amen. Amen. Bazalwane, masithandaneni. Bazalwane, masokheni. Bazalwane, noba iindonga zeJerusalem ingathi zidilikile, amandla oba sizokha lapha kuthi. Amen. Amen. Laa Thixo unikeza lawo mandla oba zokheke ezaa ndonga, nguye lo sinaye thina. Amen. Amen. Nguye lona osinika amandla. Haleluya. Nguye lo owavula indlela elwandle. Haleluya. Jesus. Nguye lo owavula iimfama zingasaboni. Haleluya. Amen. Nguye lo wathi kugqityiwe. Haleluya. Hallelujah. Nguye usomandla lo wabona uba okay, ibandla lam likaMoses linxaniwe, vele wanika amanzi etyeni. Haleluya. Hallelujah. Mntasime ngenyawo. Haleluya. Nguye la Yesu waboma la manzi ayakaka. Haleluya. Hallelujah. Wafaka ityoba lencasa amanzi. Haleluya. Nguye lo sithetha ngayo Yesu, lona wabona uba abalelo bacinezele iJiptu, wabalwela ngombane. Haleluya. Hallelujah. Ithi iBhayibhile walusale sesiya eDamasko uyabulala abasindisweyo. Ithi iBhayibhile wama ngokwakhe uYesu wathi wenzakala Sawule ngoba ukhaba imviko ngoku. Haleluya. Jesus. Ithi iBhayibhile uYesu wama ngokwakhe wambethe ngombane ngeenxa zonke. Haleluya. Hallelujah. Sengathi ngamemeza phezu kwempilo yakho utshaba lakho lomelana noYesu usuke namhlanje. Haleluya. Hallelujah. Nditsho mamela, uSathane akayithandi into entle. Haleluya. uSathane akathandi into ophangelayo, akamthandi into ofumana imali, Hallelujah. akamthandi into othandwa ifemeli yakhe, akabathandi abantu abathandanayo, Hallelujah. akawuthandi umshado. Haleluya. Hallelujah. Akayithandi inkonzo kaYesu. Haleluya. Hallelujah. But ithi emi iBhayibhile uYesu bathi behlangene ngohlobo, haleluya, bemathekile bengabuphi kanti uYesu. Haleluya. Hallelujah. Ngoba ebethembele kuye ngokwasiMva and ngokwasimbona iBhayibhile wathi gqi phakathi kwabo. Haleluya. Hallelujah. Wavele wathi ndim kanye, wazeneka izandla. Haleluya. Hallelujah. Ngoba efuna ukuziveza phezu kwempilo yakho, uzoziveza uYesu. Jesus. Haleluya. Uzibonakalisa uYesu. Haleluya. Hallelujah. Nguye kanye kanye lo wathi begula bonke, vele waveza inyoka yobhedu, wathi maphile bawujonga kuyo. Haleluya. Hallelujah. Andiswayo ngo ithi iBhayibhile njengoko uMoses wayiphakamisayo inyoka yobhedu entlango, noYesu naye utheni uphakanyisiwe khona ukuze bonke abathe baya kuye baphile. Haleluya. Amen. Ndikunika uYesu makuphilise. Haleluya. Amen. Ndikunika izwi lakhe malikuphilise. Haleluya. Hallelujah. Engaphakathi nenhliziyo yakho. Haleluya. Amen. Usuke namhlanje kwakuhlala okuhle nokulungileyo. Haleluya. Jesus. Uthi kuyawudala okuhle nokutsha empilweni yakho. Haleluya. Hallelujah. Ndandisayinda iBhayibhile, izinto ezindala ndiyabumba zitheni zidlulile, Nkosi yami. ndabona izinto ezintsha, Hallelujah. ndabona umhlaba omtsha, ndabona izulu elitsha, ndabona izinto ezintsha, kodwa ndisaphila ngalaa besayisini. Hallelujah. Hallelujah. Utsho mosuphalos ukuthi ndabona mna zinto zintsha kodwa ndiyazazi nezindala and ndiyabona ezindala zidlule, suphila ngokwehlobo lawo lakudala. Hallelujah. Bona into ezintsha. Haleluya. Amen. Amandla kaThixo, haleluya. Sengathi ungawavala amehlo akho uba uyakwazi ungaziphakamisa izandla, haleluya. Noba ungazivuyavuya, haleluya. But izandla zakho zibe nento eziyenzayo, ndiyacela, haleluya. Noba umane uweyiva, haleluya. Noba ungamane uhambahamba kule ndlu, haleluya. Ndiva amandla uThixo uthi zakudini izandla zakho ziphakamisa, haleluya. Noba engathi kunzima ukwenza oku noku, haleluya. Kodwa uThixo uzokuphakamisa, haleluya. Nditsho noba ilizwi beselitshona, uThixo uzoliphakamisa, haleluya. Phakama Jehova, phakama. Nkosi yezulu, phakama, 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 Nkosi yezulu. Wengamele, wengamele Umhlaba wonke. wengamele umhlaba wethu. Phakama, phakama empilweni, phakama ebandleni, empilweni zethu. Nkosi wengamele impilo zethu, umhlaba wengamele, wengamele Ngicela uthandazele umthandazo waThixo dala engaphakathini lakho, thandaza ungathuli. Umcele adale uThixo, umcele nomoya oqinisekileyo egameni likaYesu Kristu. Umoya oyingcwele siyathandaza. Jehova namandla onke, Jehova namadinga amahle, moya oyingcwele ngegama likaYesu Kristu. Phakama mzali wethu. Dala ngaphakathi la Thixo wethu namandla, Baba wethu oyingcwele, intliziyo Thixo ehlambulukileyo, intliziyo yenyaniso, Moya oyingcwele Thixo wethu namandla, dala Moya oyingcwele ngaphakathi kwam, Moya oyingcwele Thixo wethu namandla, okunyanisekileyo kuphela, Moya oyingcwele Thixo wethu namandla, dala Moya oyingcwele izinto eziqinisekileyo Thixo wethu namandla, izinto ezingaguqi, Moya oyingcwele Thixo wethu namandla, makudaleke Moya oyingcwele Thixo wethu namandla, ukugqama wena kuphela phakathi kwenhliziyo yakho Thixo wethu namandla, egameni nasegazini lakho Moya oyingcwele, Moya weqiniso Thixo wethu namandla, makubona wena kuphela Moya oyingcwele Thixo wethu namandla, Baba wethu oyingcwele ezintweni zonke Thixo wethu namandla, makungaqhameki into Moya oyingcwele Thixo wethu namandla, Baba wethu oyingcwele Jehova, Moya oyingcwele ndihleli, Moya oyingcwele ndicabanga, Baba wethu oyingcwele Thixo wethu namandla. Yesu Kristu oyingcwele sikwethembile ukulidala engaphakathi kwethu. Dala Jehova emoyeni, emphefumulweni, dala enhliziyweni Jehova. Singashukunyiswa, singasuswa kuwe Thixo. Ngeke siye kuwe ngenxa yegama lakho Thixo, ungcwele bakho, ubukhona bakho, iinkonzo zakho, wenzele imithandazo yethu. Baba wethu oyingcwele, dala intliziyo enethemba, Moya oyingcwele Thixo wethu namandla entweni zonke, Moya oyingcwele, noba Moya oyingcwele umhlaba sowuvuyavuya, Moya oyingcwele Thixo wethu namandla, noba umkhumbi Moya oyingcwele sowunqunqanqunqa, Baba wethu oyingcwele. Senzele izibele, senzele ubungqina, usenzele imimangaliso, sikele imali zethu ngegama likaYesu, sikele inzala yethu ngegama likaYesu, udale ngaphakathi kunayo intsapho yethu egameni likaYesu, intliziyo yakho Jehova kwizizukulwana zethu, intliziyo ehlambulukileyo uyidale kwangoko Jehova, umoya oyingcwele phakathi kwethu, phakathi kwabantwana bethu, phakathi kwabazali, umoya oyingcwele phakathi kwenzala yethu egameni likaYesu, uyidale Jehova ebandleni lakho, umoya oyingcwele, umoya oqinisekileyo, khona ukuze ivangeli lakho lingatshabalali, khona ukuze ukholo lwethu lungatshabalali, khona ukuze abaninzi bangenisi hoko. Ngalo igama likaYesu siyakuthandaza ke moya oyingcwele, ngoba sikwethembile, siyakwazi sithandaza ngoba siyakholwa, siyakwazi ukuthi uyawufuna umthandazo, siyakwazi ukuthi uyamamela, siyakwazi ukuthi uyeva, siyakwazi ukuthi uyaphendula ngegama likaYesu. Phelelisa Jehova Kokuthanda kaSathana. Tshabalalisa Jehova yonke intando yamandla obumnyama. Tshabalalisa Jehova zonke izisebenzi zonke ndawo. Tshabalalisa Jehova zonke izithunywa zikaSathana. Imisebenzi ehlambulule empilweni zethu Jehova. Khona sikwazi ukunqoba idabi lobomi ngegama likaYesu Kristu. Ngoba indlela moya ingcwele esihamba ifuna uba sihambe nawe ngayo yonke imihla yethu. Moya ingcwele loo ntliziyo elungele indlela, loo ntliziyo ehlambulukileyo egameni kaYesu. Loo moya Jehova oqinisekileyo kule ndlela esiyihambayo, moya oyingcwele, ike lowo moya Jehova ungawususa umoya ongcwele phezu kwethu, ungawususa umoya wakho umoya ongcwele phakathi kwethu, usinike wona lo moya wakho Thixo, khona ukuze Jehova inhliziyo zethu ziqiniseke, ukholo luqiniseke, amandla esinoqiniseke, ngisho imithandazo esinayiqiniseka, ukukhonza kwethu kuqiniseke ngegama likaYesu Kristu. Siyabulela sonina sobuye somandla, siyabulela kumkani mthandweni nomhlaba. Amen. Amen. Ungazithomba zakho kodwa wavala amehlo akho baba unethandaza egameni likaYesu Kristu. Siyabulela Jehova ngezwi lakho. Siyabulela, siyakwazi ukuthi izwi lakho linguwe Thixo. Siyakholwa ukuba xa kuthethe wena Nkosi, kuthethe wena. Xa uthethe into esifunde ezwini lakho, kuthethe kwawena Thixo wethu, ngoba wena unguye olizwi. Lona sifunda ngaye Jehova. Wena wabuya wenyama, phinde wabuya wahlala phakathi kwethu. Lenze Thixo ukuthi ilizwi lakho libe ndawo zokuhlala empilweni zethu. Singasusa umoya ongcwele. Yayazi umoya ongcwele ukuthi abatrayini abantu bakho xa uzodibana ne-challenge. Jehova, yenza njalo khona sinqobe zonke ii-challenge empilweni zethu, sikwazi ukuphumela ngalo lonke ixesha. Ngoba ithe iBhayibhile ayiyo lo mntu ongahambi ngendlela yoku okwenzayo konke kophumelela. Yenza impumelelo apha kuthi ngegama likaYesu. Masiphumele kuba sikuzamayo, masiphumele kuba sikunqwenelayo, masiphumele kuba sikuthandazelayo, masiphumele koko esikwenzayo, masiphumele kuko konke uSathana asilwa kuko ngegama likaYesu Kristu. Elowo nalowo kule ndawo umoya ongcwele umsikelele, elowo nalowo kule ndawo umoya ongcwele umphindaphindile ngamandla, elowo nalowo umnikile umoya ongcwele oqinisekileyo, elowo nalowo uyihlambulule intliziyo yakhe Jehova, elowo nalowo umoya ongcwele bendlela ephambi ngoku uyilungisile, elowo nalowo nangomso naphakade yawulunga intliziyo yakhe. Moya ongcwele kuthi sonke sikule ndawo, umoya ongcwele makuhlale kuthi. Iglori, uzuko kaThixo malihlale lihleli oko phezu kwempilo zethu. Sinike leyo attitude eyakho Jehova, usinike isimo sikaYesu, usinike isimo sokuphumelela, isimo songahluleki, isimo sokunqoba, isimo songanikezeli, isimo songahlulwa nguSathana. Ngalo igama likaYesu Kristu xa sithi amen. Amen. Efe lenkosi yethu Yesu Kristu mahlale lihleli phezu kwempilo zethu kuze kube phakathi xa sithi amen. Amen. Haleluya. Hallelujah. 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 Luba yakho lapha. Amen. Yeah. Awudingani. Yeah. Amen. Bawo. Ewe bawo. Bawo, ke. Good. Ewe.